Ac'hanta, en taol hag adirio e kendalc'homp da gaozeal deus stad ar brezhoneg er vro. Pledet hon eus dija gant an diaesterioù da duta e bed ar c'helenn divyezhek, krogomp gant ur skouer ouzhpenn deus ar c'hudennoù-se er skol publik Jacquard e Brest. Skritelloù evit goulenn ur c'helenner ouzhpenn. D'ar vintin dirak skol-vamm Jacquard e Brest, ar gerent o deus manifestet a-enep d'ar c'hlasadoù re leun. Aet eo kuit ur gelennerez divyezhek ur miz zo ha bremañ zo 30 bugel e pep klasad. Emmanuel zo nec'het evit e merc'h. Va merc'h a vo e-barzh ar c'hlasad moyenne section diouzh ar Gwengolo 2025 hag penaos e vo quoi. Ha pegement e vi, enfin n'ouzon ket quoi. Abaoe miz Even e oa bet raktreset gant ar gelennerez kuitaat ar skol ha n'eo ket bet erlec'hiet gant an deskadurezh Stad. Ur gudenn ouzhpenn evit ar vugale, nebeutoc'h a gentelioù e brezhoneg a vez roet dezho. Ar gerent en deus skrivet ar vugale er skol divyezhek. Setu se zo ur choaz, ya, ur choaz a oa evit, evit ar gerent. Quoi. Respect ebet evit ar vugale, respect ebet evit ar gerent, respect ebet evit ar brezhoneg. Quoi. Ur c'helenner erlec'hiad a zeuio betek vakañsoù miz C'hwevrer. Evit poent, digoradur ur post nevez n'eo ket bet raktreset gant an deskadurezh Stad. Setu peadra da vezañ nec'het pa ouezer ouzhpenn ez eus kalz muioc'h a vugale 78% o teskiñ brezhoneg dre ar c'helenn kentoc'h eket dre o familh. Setu ar pezh a zo lakaet war wel gant an enklask sokioyezhoniel war yezhoù Breizh embannet ar sizhun-mañ. Diskouez a ra eo digresket a galz an niver a vrezhonegerien er bloavezhioù diwezhañ, met e chom memestra tomm kalonoù an dud ouzh ar yezh. Ur skouer gant ar berzh a ra ar savenn desketañ lañset gant Ofis publik ar brezhoneg nebeut michoù zo. Demat. 8000 den o deus krouet ur gont dija war al lec'hienn a ginnig kentelioù brezhoneg enlinenn digoust evit an deraouidi. Ha tri c'hard diouto n'o doa ket klasket deskiñ ar yezh a-raok. Diaes eo gouzout m'eo efedus ha ma vez labouret hardi gant an holl met enrollet e vez memes tra etre 500 hag 800 gweladenn war al lec'hienn bemdez. Daou live, a-unan hag a-daou a vez kinniget gant Desketa betek-henn ha bet-daou zo war ar stern. Un ostilh nevez a oa gortozet war a seblant evit adperc'hennañ ar yezh. Hag un doare all da lakaat ar yezh da vevañ strollajoù flapañ muioc'h-mui a seurt abadennoù vez aozet dre ar vro, setu ur skouer e Kemper. Un enklask zo bet graet gant ar rannvro. Komz brezhoneg, tañva sonerezh ar yezh, kejañ gant tud youlek. Setu ur strollad dedennet gant ar brezhoneg, met dipitet un tamm da welet penaos e tigresk an niver a vrezhonegerien. Tro-dro 100 000 a dud nemetken. Met traoù zo d'ober evit cheñch penn d'ar vazh ha reiñ d'an dud ar c'hoant da zeskiñ ar yezh. Ober bruderezh tro tro va-zro hag bon sikour an dud da, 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 da zeskiñ. Ober traoù evit ne chomfe ket ar yezh un danvez er skol nemetken. Ober traoù evit komz brezhoneg er buhez voutin. Ne va ket mui an heizez a welet dirazañ rak. Bep Meurzh vintin e vez klevet brezhoneg e ti Terrain Blanc e Penharz. Tud war o leve o teskiñ pe o wellaat yezhadur, gerioù, kemmadurioù, ur gwir blijadur a vez da eskemm gant ar re all, gant abegoù disheñvel. Me zo vont lenn evit ar vugale e brezhoneg 'barzh ur skol div yezh. Bet on gant ma bugale bihan daou, daou wech, div wech dija e Kaiave, e Kastellin, ha plijus-tre e oa. Komz brezhoneg war straed Kereon pe n'ouzon ket stalioù kenwerzh Kemper. Ur plijadur eo ivez ijinañ traoù en ur yezh all eget ar galleg. Hervez an enklask ziwezhañ, ar vrezhonegerien a zo yaouankoc'h eget e 2018, spi a zo.